Uè, Petosino, viene ccà. Dicite, Savè. Stamme a sentì, stive tu cu Tonino l'ata sera, eh? Quando v'avite chiavato a chella guagliona? Io nun aggio fatto niente. Tenevo 'a capa china 'e robba. Tonino n'appoco accedeva. Ma pecché? Pecché? Pecché state dint' 'a merda. 'A guagliona è 'a figlia 'e nu magistrato. Sta a nu quartiere arreputato, carabiniere, polizia, falchi. Nun se capisce niente. Vonno sapé chi è stu Tonino alto, sicco e cu 'o pizzetto. E io? Tu? Tu pienze a scumparì na quindicina 'e juorne, poi ce 'o vedimmo nuje. Addò sta Tonino, mo ce serve. Ave bisogno 'e nu buono avvocato, 'e nu posto sicuro. S'hann' 'a calmà ll'acqua. Si 'o pigliano se fa na ventina d'anne e tu 'nzieme a isso. Mo ce serve Tonino, fatica pe nuje. Aggia scumparì na quindicina 'e juorne, po' si sistema tutte cose. Si sistema tutte cose. Addò sta Tonino? È ghiuto cu Sasà sparentata 'e don Michele e po' jevo 'o joystick a ballà. Accussì m'ha ditto. T'ha ditto buono. T'ha ditto buono. Sasà aggia partì sto 'nguaiato e Tonino peggio 'e me. Ma che è succieso? Tonino già va fujenno pe na cazzata c'amma fatta. Saverio però ha ditto ca l'apparavisse, sistemava tutte cose, c'è juto a parlà. M'ha ditto c'aggia scumparì pe nu poco 'e tiempo. Saverio che t'ha ditto? Strunz. Chisto è proprio strunz. Uè, finalmente, che gioia! Te disturbo. Ma che si' pazzo, trasi! Bella sta casa, ti piace? L'he cunciata proprio bona. Ropp rimane parte pe Milano, chi 'a fiala, ni? Hanno acciso a Tonino chilli merd. Ma tu che cazzo stai dicenno? Ma stai pazzianno? N'ora doppo che l'aggio lasciato, l'hanno massacrato. Chillo ha sempe tenuto 'a capa 'e merda. Sempe 'a capa 'e merda. Aggio chiuso, Marti, è fernuto. Io me ne vengo cu te a Milano si nun tiene problema. T'o sto dicenno 'a na vita, 'a na vita. Dimane te faccio fa 'o biglietto e te ne viene cu me. Te voglio bene, Marco. T'aggio sempe ammirata. Tu si' cchiù forte 'e me. Io aggio tenuto sulo nu poco 'e culo. Mo me ne vaco. Sto stanco, voglio turnà 'a casa. Te chiammo dimane. Mi chiamma. Poi ci mangiamo na cosa e ci pensiamo alla partenza. Ciao Sasà.